E essa do passamento no começo do vídeo, pra falar pra vocês que uma parte do highlight foi gravada com o meu vídeo Neon e matei no mato no vídeo. E essa é a que eu falo. Continua com o vídeo. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Galera, eu tô passando aqui no final do vídeo de vocês, se vocês quiserem entrar na lista, você vai. E é só isso.